Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is July 6, 2025. Domingong adlaw. Adlaw kita merkado. Papakyan na ano kuno itong sitwasyon nitong agura di didapit sa Igbaw. Progresibo na ito manitanawan. Nagtitigad mo na itong mga nasinganhi. May Igbaw iton agura. Pagka di kita pahininsayo kung ano itong plano good man din ni na Igbaw. Baka din ko kuno-kunod itong may dama politiko ni dinhegin o sa tindahan. Uy, sulibang ko. Adi unwillness hub ha? O may din hiliwat kung karayag niyo magpatahi. Tapos commercial. Tanawan, bills, payment and remittance. Adi niyan din ubos. Atong lahin yun baga pagpakita la Puro nga rason itong kahimtang itong bungbong. Iton atop, siyempre aray doon iton kaya nanonoro. Kanan 30 pwede. 30 lah ha. Sige. Igula kita nga baga nagpapakita kung ano't may ada din ha aton dapit. Parte iton mga yes or no, ay dire na kita iton neutral la kita. Basta't aton la kung ano't aada ipakita na. Neutral la kita. Budoy. Oy, malas na ibina. Domingong adlaw. Adlaw kita. Ayun kita yan na merkado. Okay na, bubuhaton niya na. Di lamay ha. Ano matalabog kita budoy. Okay may doon nagpapakyan na ano kuno itong sitwasyon nitong agura di didapit sa Igbaw. Okay, sukot naman yan itong randuson niya di. Sidat latos-latos. Liyong-liyong. Ayun natin yan ang agura. Makadulot kita at Igbaw. May dalalot music. May na din yung mga panapton, mga henero. Ato mga bado. Wala mo din ito mga burutungon. Okay, mga taga UK. Din ko man. Marasin yung mga ayun. Ayun nga matamis. Di ka. Okay. Baga di ka lang din ito ni Igbaw. Liling turay. Matika di kita Igbaw pa ya. Paya. Magsangkay lang yan kita. Man hindi ni Igbaw. Ano Igbaw? May Igbaw iton agura. Okay. Siyempre baga nasunod lang kita at mga request request la ini. May din Igbaw it agura man. Progresibo na kud manitanawan. Nagtitigad mo na iton mga nasinganhi, pagtatabo, bubutong, pamimerkado, daragod man nga it mga paninda di tanawan sakto laha bulsa. Diri mahal, diri siring pa awos, sakto lang nga baga iton mga sagad dito man wala gadag ko ng mga kuwan. Kung kinita ka magtudag ko ng mga shrimp, mga pasayan. May din niya. Risyo man. Pala pag kinitaon. Sagod-sagod din nga oras. May da mga nakita ka mo taadto man taadto nga usa ka pamilya. Sana all. May danira inwaw. Ada tira mga anak. May siyempre Domingo good man mamamarigo sinya mamamarigo sini akadagatan. Pila pag kinita lagi niyo daragod man damo na din hiaton dapit aton na bungto mga negosyante nagkakasulod kay damo na tao. Siyempre maran ka man iton basta nga ni damo tao it may da mga negosyo, mga puhunan
nagkukuan, nagpro-prueba, nag-i-invest. Oo, kay siyempre kung kulang iton tao, ano hinmat man bubutong iton, di ba? Malulugi daw la kamo iton, labi na kung baga napliti la kamo mga pwesto. Oo. Ang may niton kuan, iton agura di Hegbaw. Oo. Baga di kita pa hininsayod ano. Oh, kung ano iton plano good man din niha kuan Hegbaw. Pero baga hanhad to nga kuan hanhad di ba last year baga din ko kuno-kunod to nga baga may dama politiko ni din Hegbaw hin usang kuan usang tindahan di na lagi ta magnangaran hiton kaya wala man kita kasayod. Uy, sulibang ko Adi an Wellness Hub ha. Uy, shout out sa iyo pag Wellness Hub ha. Ang karayag niyo magpa-spa. Oh, magpa-ayad payad magpa-kuan iti treatment yung mga nawong. Ngayon karayag niyo hin magpa-relax. Oo, tinin nga sayon. Gidong nakilala kita gihe mga bilyonaryo ko nito nga mag-asawa. Okay na kita na adin kung karayag niyo gihapon mamahaw. Magra sa diditira mga sura. Gidaw. Oo. Amo ito na naton sa ansayon ang magkano ba? Ala ka doon kay mag-asawa nga magtiyan mga bilyonaryo. Oo. Ansayon ha, ansayon nga mga mag-asawa 28 years old pala, 2.7 ang ira estimated, ang ira network. O amin din hiliwat kung karayag niyo magpatahi tops commercial. O okay nga ga. Oo, may nagyap dito haligid. Hegbaw o didi Busman. Sukot man kita dito baga mag burbalabag. Oo. Antinin nga tanawan bills payment and remittance manunugduman niyo adin yan didi ubos. Oo, didi na ubos nira bumalin nira. Oo. Man. Ato naman dito. Ato na dito. Ito man remittance. Oo. Hindi yung mga bulad-bulad. Man. Oo. Tapos didi ubos may mid-section itatong lang niya na baka papakita ha iyo ano itinin nga dapit igbaw hiton na kuan. Uy wari bay naman yung baga sumiring nga kuan kita hinin ha tatong lahinin baga pagpakita la ano. Oo man mga mid-section dito ha kalingit ang mga kuan liwat mga isda. Man? Basta yan na itong Mindunggo. Adoy. Man? Damo din it pistol. Oo, damo din it baga pisto pa. Good man ano kay siguro usa siguro nga rason ano sorry la ha di rin baga pagkuan usa siguro nga rason ano iton kahimtang iton iton bungbong iton atop siyempre aray don iton kay nanonoro ano tuman dito ngan may naghihapon iton proyekto kabahin iton ato dito mga kamanukan baga pakasabot ko nga an terminal nga di elevator. Oo. Medyo nakaturo ano eh naringa sa to niya. Automatic mo dito ng anan mo muag. Yay. O ano perto karta ngayon dili 33 butak bumutong hin
Dilis, marasayan at dilis. Oo, kanang 30 la. Kaya una law. Oh. Dilis. Oy, sangkay. Ayot idol sangkay la. Kanang 10 minutos pwede na ini. Ano? Marasa yun ano? Ay, tapi, oray ito asin. Orin asin. Kanang 30 pwede. Pwede na yan, kanang 30 lang. Tapos pipituso na no. Baka kanin harang. Sukaran. Asukaran. Direct na daw asukar na. Ay, ano? Direct marang itong kuhan. Kung lata ko nitong magic sarap. Kaya, diabetic ka? Ha? Diabetic? Direct. Kuhan la, baga. Nagihirap la. Oo, nagihirap la ako. Direct na init kuhan. Kanang 30 la ha? Sige, ayun na ito ka size. Ay, may dasais. Pero salamat manong ngaran. Romy. Mano Romy, oy. Kung mapalit ka mo, pagkadila ka mo ka, Mano Romy, bil nga lang iyo. Oh, kada Domingo ha, ano din pisto ha. Oh, thank you Mano. Oo, mamay ka lang. 30. Ang 36. Di man. Sunod yung Domingo hipon latit at kikirisan tala. Man, mga lawlaw, hipon, maglaom-laom. Iliw ka na latit mahipon-hipon. Kabuton kita ka ng 30 nga dilis. Damula eh. 30 lang ginhatag. Walang kwarta. Oo. Amo ngayon ito na, naton naging pakita yan ng adlaw. Ito iton nga anigbawhan agora. Oo, may daton noon na, baga nakakuha kita, may daton baga masulod nga da, baga mapliti. Pero di kita maram ang rason kung kay ano nga waray magpadayon. Kung ano man ton nga rason, ay di na kita't mangin labot. Kita aton leton, igula kita nga baga nagpapakita, kung ano't may ada din ha aton dapit. Partiton mga yes or no, ay di rin na kita itong neutral la kita. Mano pa man, kay malilig. Oy, ang kay. Itato. Wala ka daw. Itatong la iton nga baga malikyan naton gihapon. Iton mga durdibati. Basta't aton la kung ano't aada, ipakita nat. Oh, neutral la kita. Amo na. Tala, ano man. Sugaron tala na eh. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagyap nga iyo ubos sa sangkay. Tingnan di diya may merkado. Ako sa sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Okay. Ato na rin litson. Maglaom-laom.